Galina Danacı. Fabula "Patkan hem kartal". Te güz geldi, hava serin, papşoylan toplandı ekin. İşlär bitmiş artık kırda, kalmış taraş çok burada. Sıçan, patkan var tarlada pek çok. Lääzım hazırlanmaa, kışta imää pek yok. Tenä-tenä toplarkan bir kimsä durgudêr. Çıkêr dişli bir aradan da iicä korkudêr. Söleerim hepsinä, sizä, evcilerä: sakının, bän annatmayım bunu ekincilää. Bana hergün vermää lääzım birkaç tenä ekin. İstämärsä bir kimsey, yaklaş, denä, dikil. Yaşêêr patkan, diil aaç, deyecez, ani pek tok. Raatlık duyêr dolayında, imää onda var çok. Büüdükçä hep büüyer o, ondan korkêr dolay. Kucaklan getirerlär, isin, sussun bolay. Bir gün taman üülenniktä yatêr o uyumaa. O bezbelli yorgundu, bıktı salt buyurmaa. Bir kararttı uçêr hızlı üfkälän yukarda. Bu kartalı gördüünän sän durma dışarda. Kaç kaçınêrlar hepsi, düşsün şu evinä. Kaçêr patkan da tez, ama sıyamêêr deliinä.